Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Կը պատմուի, թէ ատենօք երեք ծառեր կային, որոնք լերան մը վրայ կանգնած կ'երազէին, թէ ինչ կը ցանկային ըլլալ ապագային։ Առաջին ծառը ըսաւ. «Ես կ'ուզեմ աշխարհի ամենագեղեցիկ գոհարեղէնի տուփը ըլլալ»։ Երկրորդ ծառը ըսաւ. «Ես կը փափաքիմ զօրաւոր նաւ մը ըլլալ, կ'ուզեմ ովկիանոսները ճեղքել ու մեծ թագաւորներ հիւրընկալել»։ Երրորդ ծառը ըսաւ. «Ես ալ լերան վրայ կ'ուզեմ մնալ եւ այնքան մեծնալ, որ երբ յոգնած մարդիկ ինծի նային, իրենց աչքերը երկինք բարձրացնեն ու Աստուծոյ մասին մտածեն»։ Տարիներ անցան եւ այս երեք ծառերը մեծցան։ Օր մը երեք փայտահատներ լեռը մագլցեցան։ Անոնցմէ առաջինը նայեցաւ այդ ծառին, որ կ'ուզէր գոհարեղէնի տուփ մը ըլլալ, զայն կտրեց, սակայն իր կոշտ ձեռքերով յարդի տուփ մը շինեց անկէ։ Երկրորդ փայտահատը երկրորդ ծառը կտրեց ու զայն ձկնորսի պարզ նաւակ մը շինեց։ Խեղճ ծառը յուսախաբ եղաւ, քանի որ կ'ուզէր թագաւորավայել մեծ նաւ մը ըլլալ։ Երրորդ ծառը սկսաւ դողդղալ, երբ վերջին փայտահատը մօտեցաւ իրեն։ Ան չնայեցաւ իր երկնասլաց հասակին, այլ կացինով տապալեց զայն ու գերաններու վերածելով ատաղձանոցի մը մէջ նետեց։ Անցան օրեր ու տարիներ։ Աստղազարդ լուռ գիշեր մը արտասովոր լոյս մը ծագեց առաջին ծառին վրայ, երբ մանկամարդ մայր մը իր նորածինը դրաւ մսուրի մէջ։ Այն ատեն առաջին ծառը զգաց, որ ինք աշխարհի մեծագոյն գանձը կը պարփակէր՝ Յիսուս մանուկը։ Երեկոյ մը յոգնած ճամբորդ մը իր բարեկամներով մտաւ խարխուլ նաւակի մը մէջ։ Ան այնքան յոգնած էր, որ գլուխը դրաւ ու քնացաւ։ Մինչ պզտիկ նաւը կը յառաջանար ծովակին վրայէն, յանկարծ մեծ փոթորիկ մը սկսաւ։ Ճամբորդները վախցան ու նաւակը դողդղաց, քանի որ գիտէր, թէ չէր կրնար այսպէս փոթորիկ մը դիմագրաւել։ Յանկարծ քնացող մարդը արթնցաւ ու կայմին վրայ կանգնելով սաստեց փոթորիկը եւ իսկոյն ծովը խաղաղեցաւ։ Այն ատեն երկրորդ ծառը գիտցաւ, որ թագաւորաց թագաւորն էր իր ճամբորդը։ Ուրբաթ առտու մը երրորդ ծառը զարմացաւ, երբ զայրացած մարդիկ զինք վերցուցին եւ իր գերանները իրար գամելով մարդ մը խաչեցին իր վրայ ու շատ տխուր վիճակներէ անցաւ ան։ Սակայն կիրակի առաւօտ, արեւածագին, երկիր ուրախութեամբ գոռաց, երբ այդ խաչեալը յարութիւն առաւ մեռելներէն։ Այն ատեն տխուր ծառը հրճուեցաւ, քանի որ գիտցաւ, որ Աստուծոյ սէրը աշխարհի փրկութիւն բերած էր։ Ասկէ ետք ով որ խաչին նայէր, պիտի մտածէր Աստուածորդիին մասին, որ աշխարհի մեղքը իր վրայ առաւ։ «Քանզի ձեզի համար ծրագիրս գիտեմ», կ'ըսէ Տէրը, «ծրագիր մը բարօրութեան եւ ոչ չարիքի, ձեզի ապագայ մը եւ յոյս մը տալու»։ Մարգարէութիւն Երեմիա, 29-րդ գլուխ, 11-րդ համար։ Ամէն։